Iyo umaze gusobanukirwa uwo uri na direction yaho utegerezwa kuba uri, ugenda uyironka. Peut-être igihe runaka Imana ikubwira aba mu Burundi, uwundi mwaka izokubwira ati haguruka rero ugende Bangladesh, kuko benshi bibesha ko numva. Par exemple, iyo ubwiye umuntu ati Imana ikurungitse mu Cankuzo, si umugambi w'Imana. Mugabo ababwiye ati uraronse visa ya Canada, amen n'igihumbi. Uwo ni umugambi w'Imana. Ubu ni umugambi w'Imana. Bakibagira bimwe twamye turaganira vya kare vya Aburahamu na Loti, ingene vyagenze. Reka gato tukibacishe ko, kubera ko ijambo ry'Imana nta kintu gishasha gihari hano mu isi. Ivyo turiko turacamwo hari abandi babiciyemwo. Ivyo uriko uracamwo wewe hariho abandi bakwitangiye imbere babiciyemwo. Aburahamu, urazi ko kuva kera, ica mbere nakundiye Aburahamu canyigishije, d'abord Aburahamu yari ngo kwa se wiwe, mu nzu ngo ya se ya papa wiwe yitwa ngo Tera, muri Mesopotamia. Ico gihe rero hari ahantu hari riche, bari riche, prospère. Ni ukuvuga, reka dufate akarorero no munsi, reka dufate ibisagara, ibihugu bikomeye biteye imbere, za Etats-Unis, za Canada, za Singapore, za Australie canke Europe, biya bihugu nyine umuntu yumva yuko umenga abishitsemwo yoca agira iterambere. Ico gisagara cari nico cari kigezweho à l'époque, igisagara gitunze. Hama nawe ubwiwe, kuko hari igihe umuntu ashobora kuba mu gisagara gitunze mbwa akaba akenye, mbwa nawe ubwiwe bari batunze, kuko ngo badandaza ibigirwamana vy'inzahabu. Ntushobora kudandaza izahabu ngo uvuge ngo uri umukene. Ni ukuvuga, Aburahamu yari atunze. Ariko ikibazo rero, ukaza wumva Imana ikubwiye ngo va mu nzu ya so ugende aho nzokubwira. Ni ukuvuga, turabona Aburahamu yemera we kuva ahantu ahubwo batunze, ahubwo batunze, akagenda mu bugaragwa. Akagenda mu bugaragwa. Uba biratandukanye uyu munsi natwebwe. Uyu munsi twebwe twumva yuko message nziza ni itubwira ati va mu bugaragwa ugende ahantu ibintu biri. Ahantu biri. Donc turabona uyu mutima w'aba bagabo. Uwo mutima ndawifuza, uwo mutima ndawifuza kubona mu bana b'Imana, nubwo byitwa yuko turi muri Afurika, dufise ama struggles, dufise ingorane, dufise ibibazo by'ubukene, ibibazo vy'ingwano zidahera, kumva yuko twokumvira icyo Imana itubwiye gusumba kuraba ibintu bidukikuje, ama circonstances y'ubuzima. Apana yuko tugira umuyoboro ufatiye kuri ivyo, ahubwo tukagira umuyoboro uvuye ku cyo Imana itubwiye, kuko turabona yuko Aburahamu nawe ariko aravansa, siko? Tuca turaba rero igicapo cawe na Loti, tukabona Imana imubwiye ati ubu rero harageze ko icyo nshaka gukorana nawe birasaba yuko utandukana nande? Na Loti. Na Loti. Hama kandi ikindi nacyo kiza kuba gitangaje, Aburahamu ntiyihutiye kwihutira gutora aho azoba, kuko turabona kandi ikindi gisagara nacyo kiri riche, prospère, Sodome et Gomorrhe. Sodoma na Gomora burya bari abasirimu, byari igisagara biteye imbere muri ico gihe cabo, mu gisagara gikayangana kirimwo amatara, urumva? Ariko aca aramubwira ati wewe niwatora hariya, niwatora nonja muri sud, niwatora west nza muri est. Ni ukuvuga ko Aburahamu yari afise confiance, yari afitiye confiance Imana, yari afise icyizere Imana yuko aho izomuyobora hose izohamubesherezaho. Izohamubesherezaho. Iki nico nkeneye ko twotanga ko message kuri abantu bariko badukurikira: Imana izogutungira aho izokuyoborera. Neza cane. Imana izokwitangirira imbere y'aho yakurungitse. Neza cane. Niyakurungika muri Pakistan izokwitangirira imbere, niyakurungika Bangladesh izokwitangirira imbere. Mugabo wowe niwiyobora Singapore uzokwibeshaho, niwiyobora hahandi vyitwa ko ibintu biri uzokwimenya n'ubuzima bw'iwawe. Loti yahisemwo ahantu hari amatara, Sodoma na Gomora. Aburahamu yitorera mu bugaragu, mu misozi ahantu ata kintu na kimwe kiri. Mugabo inkuru ihera gute? Inkuru ihera wa wundi yari mu mata atakaje ibintu vyose yari afise, n'umugore yaramutakaje, yacitse ngo inkingi y'umunyu. Ariko tubona wa wundi vyitwa ko yagiye ahantu ata kintu kiri ari waje gutabara ahubwo Loti. Gutabara ahubwo ujya wundi.